Pan z wami. Módlmy się. Uwielbiamy Cię, Panie, niewysłowiony Boże. Ty przed stworzeniem świata ustanowiłeś Chrystusa początkiem i końcem wszechrzeczy, a przedziwnym zrządzeniem swojej łaskawości złączyłeś z Nim Najświętszą Maryję Pannę, aby była Jego matką i towarzyszką, obrazem i wzorem Kościoła, matką i orędowniczką nas wszystkich. Ona jest nową niewiastą, która naprawiła to, co zniszczyła pierwsza Ewa. Jako czcigodna córka Syjonu złączyła swoje modlitwy z głosami praojców i sercem przyjęła Mesjasza, którego Izrael oczekiwał. Jest ona ubogą i pokorną służebnicą, z której narodziło się Słońce Sprawiedliwości, Twój Syn, a nasz Pan, Jezus Chrystus. Ojcze Święty, pokornie Cię błagamy, racz zesłać swoje błogosławieństwo na tę figurę Najświętszej Dziewicy. Niech Twoi wierni zawsze doznają jej opieki, a oglądając jej podobieństwo, niech kształtują w swoich sercach. Niech trwają w niewzruszonej wierze i silnej nadziei, w miłości gotowej do czynu i w szczerej pokorze. Niech w cierpieniu zachowają męstwo, a w ubóstwie poczucie godności. Niech będą cierpliwi w przeciwnościach, w powodzeniu otwarci na potrzeby bliźnich. Niech wprowadzają pokój i sprawiedliwość. Niech przechodzą drogami świata w miłości ku Tobie i braciom i dojdą do wiecznej Ojczyzny, w której Najświętsza Maria Panna wstawia się za nami i jaśnieje jako Królowa.